Bienvenidos a Dulces Sueños. Agradecemos sinceramente que estés aquí, listo para sumergirte en un momento de serenidad y relajación. Antes de comenzar con nuestra historia nocturna, te invitamos a disfrutar de un momento de relajación a través de una meditación guiada. Este breve pero significativo descanso te permitirá liberar el estrés acumulado del día y preparar tu mente y cuerpo para un sueño reparador. Si disfrutas de estos momentos de paz y tranquilidad, te animamos a dejar un me gusta, a compartir tus experiencias en los comentarios y a suscribirte para más contenido que te invite a desconectarte y encontrar una merecida relajación. Tu apoyo es fundamental y nos motiva a continuar escribiendo historias únicas para narrarte cada noche. Ahora cierra tus ojos suavemente y permite que el estrés del día se desvanezca. Te invito a dejar de lado las distracciones exteriores y a encontrar un lugar cómodo para sentarte o acostarte. Permítete estar presente aquí y ahora. Vamos a comenzar tomando una respiración profunda juntos. Inhala lentamente y exhala, dejando que todo el cuerpo se relaje. Siente cómo cualquier tensión se desvanece mientras te concentras en mi voz. Ahora dirige tu atención a tu respiración. Nota el flujo del aire que entra y sale, permitiéndote conectar con el presente. Al respirar, siente esa conexión con todo lo que te rodea, con el mundo y las personas que están en tu entorno. A medida que continúas respirando, permite que tu mente se serene. Deja de lado los pensamientos, las preocupaciones y simplemente sumérgete en la experiencia del momento presente. Aquí, en este instante, encuentras una sensación de bienestar natural. Siente cómo la presencia en el ahora te permite liberar de las historias de la mente egoica, de las preocupaciones y ansiedades. Al
Al soltar el diálogo interno, te acercas a tu estado natural, también llamado mente iluminada. Asegúrate de estar en una posición cómoda, permitiéndote relajarte completamente. Observa cómo tu cuerpo se va soltando, permitiendo que la calma se instale. Ahora, centra tu atención en la respiración nuevamente. Observa cómo el aire fluye suavemente. Siente cómo te conectas con la tierra y cómo tu respiración te ancla en el momento presente. Sigue respirando y deja ir cualquier estrés o tensión. Permítete liberar la mente de pensamientos intrusivos. Observa cómo tu estómago sube y baja con cada respiración, reconociendo la conexión esencial que compartes con todo en este planeta. Deja que la gratitud y la aceptación llenen tu ser mientras dices sí interiormente a cada elemento de tu experiencia. Afirma tu presencia en este momento, aceptando todo lo que te rodea sin juicio ni resistencia. Recuerda que vivir en el presente es sonreír ante las pequeñas experiencias, así como sonreír a una flor. Esta aceptación te lleva a un estado de meditación y conexión más profundo. A medida que continúas respirando, permite que cada exhalación te guíe más profundamente hacia un estado agradable de relajación. Sigue mis palabras, sigue mi voz, permitiéndote sumergirte en un estado conectado y presente. Espero que esta meditación haya sido un regalo para tu ser. Ahora que estás listo, comenzaremos nuestro relato de este cuento relajante que hemos preparado para ti esta noche. Comencemos. Debajo de la sombra de la tormenta. El sol se levantaba perezoso sobre el horizonte. Sus tiernos rayos
proyectando un suave resplandor dorado sobre las colinas y los valles circundantes. A lo lejos, enclavado entre las imponentes montañas, se encontraba el rancho, sus corrales y establos, bañados en la luz del amanecer. Hacia el este, un río cristalino serpenteaba por los verdes y exuberantes pastos, trayendo consigo las frescas aguas de las altas cumbres. El valle más allá se extendía interminablemente, con campos de cultivos que se mecían delicadamente con la brisa, y en el borde de la tierra un océano de girasoles saludaba el nuevo día con sus vibrantes caras apuntando al cielo. Era sin duda un paraíso en la tierra, un propósito pastoral floreciente al margen del ruido del mundo exterior. Manuel, el experimentado capataz del rancho, montaba su fiel caballo, Toribio, recorriendo las tierras como cada mañana. Sus ojos, agudos tras años de experiencia, recorrían el terreno, observando los campos bien cuidados, los establos ordenados y los movimientos rítmicos de los peones ocupados en sus tareas. La brisa era ligera, refrescante, pero algo en su caricia se sentía distinto ese día. Era más pesada, cargada de humedad, trayendo consigo una sutil advertencia que Manuel, con su instinto curtido por el campo, no pudo ignorar. Detuvo a Toribio a la orilla del río, levantando la vista hacia el cielo. Las aves volaban en formaciones frenéticas y las copas de los árboles se mecían apenas, como murmurando secretos al viento. El ganado a lo lejos comenzó a inquietarse, su mugido formando un coro de incomodidad, mientras un joven potro en el establo pateaba el suelo, su nervioso relincho llenando el aire. Sin dudarlo, Manuel se volvió hacia los peones, su voz profunda y serena: «Lleven al ganado a los establos, no tenemos mucho tiempo». Mientras hablaba, el cielo, que hasta hace poco era claro y brillante, se oscureció con una rapidez desconcertante. Los rayos del sol desaparecieron tras ominosas nubes y una tonalidad carmesí pintó el cielo, como si el día mismo se desangrara en la noche. El viento aumentó su fuerza, aullando a través del valle y llevando nubes de polvo que difuminaban el paisaje familiar. La temperatura
cayó en picada estrepitosamente, un frío punzante atravesando la calidez de la mañana. Manuel había vivido muchas tormentas, pero algo en esta era diferente. Tenía una ferocidad que no era natural, inesperada. Un trueno retumbó en la distancia, un gruñido bajo y amenazante que sacudió el aire. Momentos después, el cielo se partió con un destello cegador de relámpago, seguido por un trueno tan fuerte que reverberó en los huesos de Manuel. El cielo desató su furia en torrentes, láminas de lluvia cayendo con tal intensidad que el rancho pronto quedó oculto tras una cortina de agua. Manuel se refugió en la casa del rancho, observando a través de las ventanas cubiertas de lluvia cómo la naturaleza rugía afuera. Había pasado por innumerables tormentas en su vida, pero nunca se había sentido tan pequeño, tan impotente ante las fuerzas del mundo. La lluvia azotaba la tierra, convirtiendo el fértil suelo en ríos de barro, los campos de girasoles en un mar de ruinas. Las plantaciones, tan cuidadosamente cultivadas, estaban a merced de la tormenta, y el ganado, aunque protegido, no podía escapar de la tensión en el aire. Las horas pasaban y la tormenta no mostraba señales de ceder. Manuel caminaba de un lado a otro en la casa, sus pensamientos pesados. Su corazón dolía por la tierra, por los cultivos que habían sido el sustento del rancho, por los animales que dependían de la generosidad de la tierra. La tormenta era un recordatorio, un mensaje de la naturaleza misma, de que a pesar de todos los esfuerzos del hombre, el mundo era frágil. La lluvia continuó durante la noche, cayendo en oleadas incesantes, azotando las ventanas como 1000 pequeños látigos. Manuel se sentó junto al fuego, el calor de las llamas apenas aliviando el frío en su alma. Afuera, la tormenta rugía y el mundo parecía ahogarse en su furia. Cerró los ojos y mientras el viento aullaba y los truenos retumbaban, un pensamiento se asentó en su mente, una verdad que había conocido durante mucho tiempo, pero que nunca había comprendido completamente hasta ese momento. Al amanecer, la tormenta había pasado. El sol
y débil asomaba entre las nubes, proyectando largas sombras sobre los campos anegados. Los daños eran inmensos. Los campos estaban en ruinas, el ganado quieto y los cultivos, esos hermosos girasoles, estaban maltratados y rotos, sus orgullosas cabezas caídas bajo el peso de la tormenta. Pero Manuel no se desesperó. Mientras salía al exterior, el aire fresco acariciando su rostro, entendió que esta tormenta, como tantas otras, formaban parte de un ciclo mayor. La naturaleza, en su infinita sabiduría, daba y tomaba por igual. La tormenta no era un castigo, sino un recordatorio, una lección. Reunió a los peones, sus rostros marcados por la preocupación, y les habló de lo que había aprendido. Esta tierra nos ha dado tanto, dijo, su voz firme, llena de la fortaleza de alguien que ha vivido muchas estaciones de cambio. Y ahora nos ha quitado algo, pero reconstruiremos, replantaremos y lo haremos con respeto, con la comprensión de que esta tierra no es nuestra para dominar, sino nuestra para cuidar. Y así trabajaron lentamente, metódicamente, repararon las cercas, cuidaron a los animales y despejaron los campos. Manuel lideró reuniones con las granjas vecinas, hablando de la importancia de trabajar juntos, de preservar la tierra para las generaciones futuras. Hablaron de reducir los desechos, plantar árboles para restaurar el equilibrio y tratar la tierra con la reverencia que merecía. En las semanas que siguieron, la tierra comenzó a sanar. Brotes verdes empujaban a través del suelo quebrado y el ganado regresó a su apacible pastoreo. El rancho, aunque cambiado, empezó a prosperar de nuevo, y Manuel, observando el sol salir sobre las colinas cada mañana, sabía que aunque la tormenta había traído destrucción, también había traído algo mucho más grande: sabiduría. En cada tormenta hay una lección. La naturaleza en su grandeza da y toma, y no es para que la enfrentemos, sino para que aprendamos de ella, para cuidar el mundo que nos sostiene. Somos solo guardianes de esta tierra, y con cada acción, por pequeña que sea, damos forma al futuro para quienes vendrán después. Buenas noches y dulces sueños.